hero run away. Представляем спортсмены из Красного Ринга. Спортсмен является трехкратным чемпионом мира, двухкратным континентальным чемпионом, двухкратным чемпионом Центральной Америки. Тренер Лазаро из Кубы Лазаро. Two-time continental champion and a two-time Central American champion, trained by Julio Lázaro Menas Diaz. Thank you.
Визнаний спортсмени синього флага Рівня, спортсмен являється чемпіоном Європи в категорії 19-22 года, призер чемпіоната мира, фіналіст Європейських ігр, учасник Олімпійських ігр, тренер Асанау із Білорусі. Привітаємо! And a 22 Euro champion, prize winner and the world champion, finalist of the European Games and a participant of the Olympic Games, trained by Asanau fan Shuriko. Hey!
Дорогие друзья, начинается церемония награждения.